Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуеит адырраҭара «Аԥсуа цәа зхо». Жәабран 37 рзы Аԥсны ажурналистцәа иазгәарҭеит рзанааҭтә ныҳәа. Дзеиԥшразар акәи ҳаамҭазтәи ажурналист? Ажурналисти ахақәиҭреи реизыҟазаашьа шԥаҟоу? Абарҭ азҵаарақәа рҭакқәа ҟаҳҵоит иахьатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аԥсны аинформациатә массатә хархәагақәа русзуҩцәа рныҳәа аԥҵара шьаҭас иаиуит агазеҭ «Аԥсны» раԥхьаӡа акәны ианаҭрыжьыз амш. Уи ахҭыс ҟалеит февраль 27 1919 шықәса рзы. Ҳәарада, аԥсуа журналистика шьаҭаркҩыс даман Дмитри Гәлиа. Иара ибзоуралоуп агазеҭ «Аԥсны» аҭыҵрагьы шыҟалаз. Раԥхьаӡа акәны иара литературатә ҭыжьымҭак иаҩызан, ароман «Атәым жәҩан аҵаҟа» уи адаҟьақәа ирнылеит. Усҟантәи аамҭазы агазеҭ ҽыла ауаа ирылаланы ирзыршон. Хымԥада, уи аҭыҵра акыр аҵанакуан аԥсуа жәлар рзыҳәан, рҿахәы зҳәоз акы акәны иҟалеит. Урҭ ахҭысқәа раамышьҭахь иҵит шәышықәса, агазеҭ иахьагьы аҭыжьра иаҿуп, мчыбжьык ахь ҩынтә, мызкы ахь иалҵуеит аантәы. Иахьазы ҳтәылаҿы ԥсышәала иҭыҵуа агазеҭ «Аԥсны» заҵәык ауп. Аредакциа рҿаԥхьа иқәгылоу апроблемақәа маҷым: ауалафахәы амаҷра, иажәыз атехника аҭагылазаашьа, амашьына амамзаара, аха зегь раԥхьаӡа иргыланы аԥхьаҩцәа рыҟамзаара. Абра иҟоуп акиоскқәа агазеҭқәа ахьырҭиқәо. Знык инаҳгеит, ҩынтә инаҳгеит, хынтә инаҳгеит, инаҳго уа иқәуп. Инаҳго уа иқәуп. Уимоу, убарҭ абри аҭиарҭақәа аниҵагылои, уи изаҳзаажәгои, иаазхәо ыҟаӡам ҳарҳәо иалагеит. Изеицәааӡари, зынӡа имаҷӡоуп зыҩнаҭа аԥсуа газеҭ неиуа, аԥсуа журнал неиуа, аԥсуа шәҟәы неиуа. Нас ҳара ҳбызшәа ҳара ҳахамҵгылар, ҳбызшәа даҽакала ахаҵгылара азыҟаҳамҵар, нас аԥсуа ҳәынҭқарра злаҟаҳҵои, ҳбызшәа ҳарӡуазар? Ҳаԥсы злаҭоу абиуџьет ҳахәыҷык ҳара ҳаҩныҵҟатәи иҳамоу анапаҵаҩра иҟаҳҵоуп. Анапаҵаҩра иҟаҳҵоуп. Убригьы ҳара ҳредакциа аусзуҩцәа, раион цыԥхьаӡа, иара Аҟәа ақалақь, дара рхала абас иҳәҳәо-иччо анапаҵаҩра мҩаԥыргоит. Аха анапаҵаҩра мҩаԥыргоит, аха убри мҩаԥыргазгьы дара рхала ашықәс дуӡӡа ирзыршоит. Иааизакны ара аус руеит 19-ҩык, акьыԥхь ианырҵоит аҳәынҭқарраҿы имҩаԥысуа информациатә ҟазшьа змоу ахҭысқәа зегьы. Акыр шықәса инеиԥынкылан иҭыҵуаз аматериалқәа зегьы релектронтә версиа ҵәахны ирзышьҭоуп. Иазгәаҭатәуп ара аус зуа аҿар рхыԥхьаӡара шмаҷу, урҭ радыԥхьаларагьы имариам усхеит. Усҟан Аԥсны аредакциа аҟны аусура уааирц азын даара ауадаҩрақәа ацын. Избанда, уи нас аԥышәара ухрыжьуан, мызкы уҳәама, хымз уҳәама, угәарҭон. Иахьа ҳара ҳгазеҭ ахь, абрахь снеины аус зундаз ҳәа, урҭ астудентцәа апрактика иахысуеит ҳара ҳҟны. Аха даргьы иаразнак аҵаара иалагоит, заҟа шәоуеи, ишԥаҟоу, абри шԥаҟоу, ҭагылазаашьа анырбалакгьы хәыҷык ирықәыӷәӷәоит, ирцәыуадаҩуп. Аха ус егьаҟазаргьы, макьана иҟоуп ара жәытә краамҭа аус зухьоу, абри зыԥсҭазаара зегьы агазеҭ иадызҵахьоу убас иҟоуп. Нас ҳара иҳаҵагылоу аҿаргьы ыҟоуп, иахьазын иҟоуп. Макьана ҳааиуеит, хар ҳамаӡам. Қәҿиарала аус зуа уаажәларратә еиҿкаароуп ҳәа ҳҳәар ҳалшоит Аԥсны ажурналистцәа реидгыла. Иахьазы уи еиднакылоит 160-ҩык ажурналистцәа, урҭ рҟынтәи 70 шықәса ирҭысхьоу 35-ҩык ыҟоуп. Ари аиҿкаара алалара ажурналист иҭакԥхықәра иацнамҵозар даҽакы инаҭом. Аидгыла аусура ахырхарҭа хадақәа ируакуп ажурналистцәа аус ахьыруа аредакциақәа рҿы ацхыраара рыҭара, рҵарадырра аизырҳара, арҿиаратә еицлабрақәа рымҩаԥгара, ажурналистцәа реибадырра, русеицура ашьақәыргылара, иара убасгьы ажурналист иусураҿы иԥыло ауадаҩрақәа раан азакәан инақәыршәаны изинқәа рыхьчара. Ааигәа ҳара ҳалацәажәон жәларбжьаратәи аорганизациақәа рыҟны Аԥсны ахаҭарнакра азыҟаҵара, ҵыԥх иҳаҩсыз ашықәс азыҳәан Урыстәылатәи ажурналистцәа реидгылеи ҳареи аусеицуразы аиқәшаҳаҭра ҳабжьаҳҵеит. Ҳара урҭ аамҭала азин раҳҭеит, дара злахәу егьырҭ жәларбжьаратәи ажурналисттә еиҿкаарақәа рҟынтәи ҳара ҳаинтересқәа ирхаҵгыларц, ҳара ҳзыҳәан ажәалагала уи алалара азыҳәан иҟарҵарц, абра мышқәак раԥхьа аицәажәарақәа мҩаԥаҳгон, сынтәа ашықәс абжамҭазы уи жәларбжьаратәи аиҿкаара аусурақәа мҩаԥысраны иҟоуп. Аԥсны алаларц азыҳәан, мамзар раԥхьатәи аамҭазы уи наԥшыҩык иаҳасабала уа иҟаларц азыҳәан иақәнаго ашәҟәқәа ҳшьҭоит, аха уигьы иаҳнаҭоит. Уи иаҳнаҭоит ҳара ҳжурналистцәа аҳәаанырцә инцо, урҭ дара ирымоу аршаҳаҭга уаҟа аус ауа. Жәларбжьаратәи аилазаара иалоу ажурналистцәа Аԥсны ианаауа, урҭ ара Аԥсны иахәҭоу арҿиаратә усура аҭагылазаашьа рзаԥҵара. Насгьы иҟоуп жәларбжьаратәи аԥҟарақәа, убырҭ Аԥсны аус ауртә еиԥш аҭагылазаашьа аԥҵара. Ҳара ҳжурналистцәа урҭ аԥҟарақәа аҳәаанырцә ианыҟоу рхы иадырхәарц азы. Сынтәа иазгәаҭаны ирымоуп азыҟаҵаратә курсқәа рымҩаԥгара, аԥсуа журналистцәа атәыла анҭыҵ имҩаԥырго аицлабрақәа рахь рышьҭра, убас иҵегьы. Ажәакала, арҿиара ацхыраара аҭара. Ажурналист Руслан Ҳашыг абар хышықәса ҵуеит Аԥсны ажурналистцәа реидгыла дахагылоуижьҭеи. Иажәақәа рыла, ари аамҭа иалагӡаны илиршаз маҷӡам. Зегь реиҳа ихаданы ииԥхьаӡо ажурналистцәа реидгыла алаларазы агәаҳәара зызцәырҵыз аҿар рхыԥхьаӡара иахьацлаз ауп. Уи арҵабыргуеит ааигәа имҩаԥгаз арҿиаратә конкурсгьы. Сынтәа хынтәны имҩаԥаагеит ажурналистцәа рныҳәа. Ҳара ихадароу хықәкы хадас ҳҿаԥхьа иқәҳаргылаз. Ҳара ҳаҩнуҵаҟа аидгылара, аицхыраара, аибадырра. Аха раԥхьатәи еиқәызԥхьаӡаз аныҟало аибадырра аныҟоуп. Аицлабра ҟаларц азыҳәан абарҭ аныҳәқәа имҩаԥаҳгеит. Абжәы мышқәак раԥхьа имҩаԥаҳгаз аныҳәа аҿы иҟаз аҭагылазаашьа, ари зегь раасҭа, џьабаа хәыҷык ҳмазар, алацәшәа уа иҟан. Убри сара сеигәырӷьоит. Аӡәгьы изы имаӡаӡам ԥсышәала иҩуа, ицәажәо рыда ишзыҟамло аԥсуа журналистика. Ари шьаҭоуп. Аҳәынҭқарратә информациатә массатә хархәагақәа зегьы ԥсышәала иҟазароуп, уи ҳәынҭқарратә политикоуп. Уи ақәныҟәарагьы хымԥадатәиуп. Убри аан аԥсуа бызшәа азакәан инақәыршәаны иҳәынҭқарратәым аинформациатә массатә хархәагақәагьы иҭрыжьуа аалыҵ ахәҭак аԥсышәала иҟазар ауп. Аха уи аԥҟара анагӡаразы аредакциақәа ирымазароуп ацхыраара, аҳәынҭқарра аганахьала. Ҳаԥхьаҟа абас еиԥш иҟоу ахырхарҭа, абиуџьет аҿ иазгәаҭаны, ма абызшәатә политика азы аҳәынҭқарратә еилакы абиуџьет аҿы ҷыдала игоу астатиа азгәаҭаны, агрант ҳасабла аицлабра аҵаҵаны, апроектқәа абарҭ иҳәынҭқарратәым аҭыжьымҭақәа зегьы аԥсуа бызшәала иаԥырҵарц ирылшо анырышьҭлак, ианырыҩлак, урҭ раԥҵара азыҳәан иаҭаху афинанс цхыраара абиуџьет аҟынтәи ироуа ианалагалак, ари аҿиара иуеит, ари азакәан аҿы ианҵоу аԥҟара анагӡара азы аформақәа, амҩақәа ҳаԥшаарц ҳалшоит. Ари акы. Ҩба, егьырҭ Аԥсны иҟоу афондқәа, ауаажәларратә еиҿкаарақәа, абызшәа иалацәажәо, иара абызшәатә политиказы аҳәынҭқарратә ҳаилак, абарҭ абас еиԥш иҟоу аицлабрақәа рыларҳәароуп. Ажурналистцәа аԥсышәала адырраҭарақәа аԥырҵартә еиԥш агәаҳәара рызцәырҵыртә еиԥш. Араҟа иаҭахуп арҿиара. Абраҟа аҳәынҭқарреи ажурналистикеи аредакциақәеи аилибакаара ҳзыԥшаар, сара агәра згоит, ԥсышәала иаԥырҵо адырраҭарақәа, ԥсышәала иҭыҵуа агазеҭқәа, акьыԥхьымҭақәа рхыԥхьаӡара ишеизҳауа. Убри аан аԥсышәала иҭыҵуа аматериалқәа ԥарала мацара раҳаҭыр узышьҭыхуам, хымԥада, даргьы актуалра рымазар ауп, аха раԥхьаӡа иргыланы аԥхьаҩ дрымазароуп. Мчыла аӡәгьы акагьы узирҟаҵаӡом, абызшәа азҵаара ҳзыӡбар, егьырҭ ауадаҩрақәагьы ӡбахоит. Аҵыхәтәантәи аамҭазы ицәырҵыз аинтернет иаԥсахит зегьы, ауааԥсыра рыԥсҭазаашьа, рдунеихәаԥшышьа. Ҳәарада, уи ажурналистикагьы ианымԥшыр залшомызт. Ицәырҵит жәлар ржурналистика ҳәа изышьҭоу атермин. Ари иаанаго ажәабжь, ажәлар рхаҭақәа ацҳаражәҳәаҩ ида ицәырырго иалагеит. Уи бзиоу ибзиоуму аҭак аҟаҵара уадаҩуп, аха еилкаауп акы, ажурналист иацлабуа дцәырҵит аинформациа аганахьала ажурналист аԥыжәара игарц азы иусушьа азнеишьа иԥсахроуп. Ажурналист ҭынч дтәаны иматериал аҩха аамҭа имазҭгьы уаанӡа, уажәы уи аамҭа дыркьаҿӡеит асоциалтә ҳақәа. Дарбанзаалак асахьа ҭихит, икнеиҳаит, иаҳаз еиҭеиҳәеит, ажәабжь иҟалаз ахҭыс азыҳәа адырра ҟаиҵеит. Аха абри аамҭазы иаҳагьы Аԥхьаҩцәа рзыҳәан, ҳахәаԥшцәа рзыҳәан иаҳагьы иҳаракхеит, абри ахҭыс азы ана ара 50 шаҟа уҭаху нызқьла ауаа ирыҩуа аинформациа, уи акоуп. Ихцалак уи иаԥхьаз, ишидикыло агәрагара имоума инагӡаны? Мап. Аха ажурналист иҟаиҵаз, ажәабжьқәа рҿы иибаз, информациатә агентра алентаҿы дзыԥхьаз, уи даҽа ҩаӡарак, даҽа гәрагарак амоуп. Убри аҟынтәи араҟа шьҭа ҭынч ҳтәаны, уаха аамҭа сааҭ 8 рзы анааилак ажәабжьқәа рахь ҳҭыҵуеит ҳәа, уи аамҭа шьҭа иҟаӡам. Ҳара ҳусушьа аамҭа, аформа зегьы аԥсаха убриоуп уажәы. Ателехәаԥшра, арадио, аелектронтә система зегьы аҿы, иара нас уажәшьҭа иҟаӡам уаҩы аҭыжьымҭа, зхатә саит змам аинтернет аҿы ипатреҭзаргьы, макьана авидео рымамзаргьы, иахьцалак ателехәаԥшра азықәԥоит, иаарласны абри иҟалаз ахҭыс азыҳәан ажәабжь аҳәара. Аха дарбанзаалак асоциалтә ҳаҿы иҟоу ауаҩы, уи имаӡам алшара, ҳара иҳамоу алшара. Ҳара, хымԥада, ахҭыс азы ажәабжь инаҷыданы, уи зхылҿиааз, уи иалахәыз, уи иҭызҵаауа, уи азы иҟоу агәаанагара, егьырҭ инарҭбааны, ган рацәала зегьы ирласны аԥхьаҩ изнаҳгар, убасҟаноуп абарҭ асоциалтә ҳақәа рҿы ауаа ираҳази, ҳара ҳжурналистикеи ҳара иҟаҳҵо ажәабжьи агәрагареи уи аҟазареи зегьы аныԥшны ауаҩы инидикыло. Убри аҟынтәи, аха уи адунеитә системала зегьы уанахәаԥшуа, аха ҳара ҳҿы даҽа ҷыдарак ацлоит, зегьы иреиҳау аҷыдара. Ари ҳахьынхои, ҳара ҳахыԥхьаӡареи, аизааигәареи зегьы аинформациа ирласны ицоит. Убри аҟынтәи абри ииашоу аинформациа. Уажәшьҭа Аԥсны иахьаҵанакуа азхәыцра, уаха ҳажәабжьқәа рҿы, ма ҳҭыжьымҭаҿы, ма ҳкьыԥхьымҭаҿы ахҭыс иҟалаз хәыҷык иуанҭаны, ма акы агырханы, акы агьежьны, акы ацҵаны, абри аӡәы изеиӷьуп, аӡәы изеицәоуп ҳәа азхәыцны аҟаҵара, ари шьҭа лшарак, нҵырак аманы иҟаӡам. Избан акәзар, уаанӡа уҳәан-сҳәанла ауаа ирылаҵәоз ажәабжьқәа, уажәы асоциалтә ҳақәа рыла ицо, уи иацу асахьа, абарҭ зегьы убасҟак аҭакԥхықәра ажурналистика аҿаԥхьа иқәнагылоит, иахьынӡазалшо, иарбанзаалак ахҭыс иҭҵааны, ихарҭәааны, иахьынӡазалшо ирласны ахәаԥшыҩ аԥхьаҩ иҿынӡа анагара. Ателехәаԥшра ахықәкыла иаҳҳәозар, абарҭ ицәырҵуа зегьы ахы ианархәароуп. Ари иара алшарақәа зырбеиоуп. Ари иара иаԥырхагаӡам. Иара ацлаброуп, аха иҟоу алшарақәа зегьы ахы ианархәароуп. Иахьа дарбанзаалак ауаҩы иҟаиҵаз ажәабжь шәхы иархәаны, иарбанзаалак ақыҭа, ақалақь аҩнаҟынтәи шәара уи аус идыжәулар, аус ицыжәуар, уи ишәзыҟаиҵоит ажәабжь. Уи шәара нас шәзанааҭ зыҟаҵара аҳасабала шәахәаԥшны, иҵегь иацҵатәу ацҵаны, аус адуланы ахәаԥшыҩ ишәырбоит. Уи аҟынтәи ҳара ателехәаԥшра акгьы аԥырхагаӡам. Амала аусура, аццакра, азыҟаҵара, нас ицәырҵыз атехникатә лшарақәа. Арҿиареи атехникатә лшарақәеи убас еилагӡатәуп, уажәшьҭа иаҳа ихадароу аҳәара уадаҩхеит. Иахьа иҟоу атехникатә алшарақәа ажурналист инагӡаны иҭимҵаакәан, урҭ рхархәашьа изымдыркәан, егьизыҟаҵаӡом. Ажурналист изанааҭ 20-тәи азанааҭқәа ирхыԥхьаӡалоуп. Иара аус ахьиуазаалакгьы, акьыԥхь, арадио мамзаргьы ателехәаԥшра рҿоума, еснагь иҿаԥхьа ицәырҵуеит ажурналисти ажәа ахақәиҭреи реизыҟазаашьа. Хымԥада, уи шьақәзырӷәӷәо азакәан ыҟоуп, насгьы аетикатә принципқәа. Убарҭ дрықәныҟәар, ажурналист еснагь ажәа ахақәиҭра имазаауеит, иламысгьы цқьазаауеит. Ажурналистикаҿы иҟоуп ҩажәак, урҭ еснагь еицызароуп, 20 еицааирақәоуп ҳҳәап. Ахақәиҭреи аҭакԥхықәреи. Абри иҟоуҵо, шыҟоуҵо, уи азы хаҭалатәи уара уҭакԥхықәра. Абарҭ, сара исгәалашәом хҭыск, аибашьра цонаҵы, дарбанзаалак аԥсуа ԥсҭазаараҿ политик ма напхгаҩык абри абас иҟаҵатәуп ҳәа ателефон дасны, мамзаргьы унаԥхьаны иҳазҳәоз. Иҟаӡамызт. Ҳазегь акы еицыҟаҳҵоит ҳәа ҳаҿын. Уи закәызеи? Ҳажәлар зҿыз, ҳаибашьцәа зҿыз, ҳажәлар рхақәиҭра амҩа ацхраара. Абри ауаажәларраҿы ажурналистикагьы, уи ауаажәларраҿы иалахәу зегьы, дполитикума, дынхаҩума, дышәҟәыҩҩума, зеиԥш хықәкык анрымоу, аҳәынҭқарра аргылара. Уи иаԥырхагоу уаҩ дызбаӡом. Убри аҟынтәи ажурналистцәа рхала рхақәиҭра мап ацәкны, аҭакԥхықәра мап ацәкны, даҽаӡәы ихь аҭакԥхықәра анирго, уи иаанагаӡом аӡәы хахьынтәи ацензура шьақәиргылеит ҳәа. Абраҟа акырӡа аҵанакуеит, ажурналист ихаҭа ҩнуҵаҟала дазхиазароуп абри аҭакԥхықәра ирҿиаразы, иажәазы, ихымҩаԥгашьазы, иҟаиҵо адырраҭара ма иҟаиҵо акьыԥхьымҭазы аҭакԥхықәра агара. Сара иҭысҵаазар, сара еилыскаазар, сара сзыҳәан иҟамзар еилкаам ахырхарҭа, изысымкьыԥхьри, изҭмыжьри сара сажәабжь, ушьҭан уаҵәы уи ахьчара сылшозар. Ажурналист ихахьы игароуп аҭакԥхықәра, убасҟаноуп уи ахақәиҭра имоуп ҳәа иҳәарц анишо. Аха аҭакԥхықәра умгаӡакәан ахақәиҭра сҭахуп уҳәар, ус аԥсҭазаараҿ иҟалаӡом. Ҳара ахәыҷы иоума, аду иоума, ажурналистикаҿоума, иарбанзаалак занааҭ аҿы ауаҩы иҟаиҵо азыҳәан аҭакԥхықәра игозароуп. Убри аҟынтәи сара аҵыхәтәантәи иҟан еиуеиԥшым аамҭақәа абри 25 шықәса рыҩнуҵаҟала, анапхгараҿ иҟоу ауаа иашьуарццылар, еснагьтәи аҭакԥхықәра мгыкәан дара рыхь уи иагара. Хымԥада, ауаҩы акы данашьцылак, ушьҭантәи еиҭанеиуа амш аҽны, избан сара иахьа исмазҵааӡакәан адырраҭара зрышьҭыз ҳәа игәы иаанагар иҳәар ҟалоит. Аха азакәан аҿы иануп. Иҟалаӡом, азин амаӡам анҭыҵынтәи ахылаԥшра, ажәа ацензура захьӡу. Азакәан аҿы иануп. Убри аҟынтәи сара сзы аҳәынҭқарра, ҳәынҭқаррак иазхарҵеит Аԥсны анырҳәо игәырӷьо, сара раԥхьаӡа исҳәо, са сангәырӷьо, Аԥсны иқәынхо аԥсуа уаажәлар зегьы аԥсуа закәанқәа, аԥсуа ҳәынҭқарра ианазхарҵо. Ҳара ҳхы аназхаҳҵалак, ҳзакәанқәа рыла ҳаԥсҭазаашьа анеиҿаҳкаалак, усҟан ҳара ишьақәгылаз ҳәынҭқарроуп, дара ҳаназхарҵо уи аамҭа ааиуеит хымԥада. Убри аҟынтәи абри иахәҭакуп. Ҳдырраҭара ахыркәшамҭаз аԥсуа журналистика уасхыр азышьҭазҵаз агазеҭ «Аԥсны» ҳазыхынҳәуазар, аредактор хада игәы каижьуам. Игәаанагарала, агазеҭ аԥеиԥш бзиа амоуп, маҷк ацхыраара аҭазар, аԥхьаҟа аԥхьаҩ дмаиур зыҟалаӡом. Иҟалар аҳәынҭқарра, иҟалоит амилаҭтә кьыԥхьгьы, иҳәоит иара. Зшәышықәса агазеҭ имыӡкәа иааиз, ушьҭа Анцәа иҟынтә ашьшьыҳәа шьаҿа-шьаҿала ԥхьаҟа ҳазцозар ҳәоуп ари агазеҭ иахьа ишыҟоу акәымкәа, убыс еиԥш алшара ҳақәгәыӷуеит, иҟалап ҳәа аԥшшәгьы аманы, ауаҩы илаҟны иааиуа. Нас ишыҟоу шәымбои, иахьа адунеи аҟны убриаҟара атехника аусура иалоу ацивилизациа убриаҟара ицахьеит, агазеҭ иагьа рыла, материалла ибеиазаргьы, аҩнуҵаҟа игылоу, абас уаҩы данаахәаԥшуа, абри чёрно-белый ҳәа изышьҭоу аиқәаҵәа-ашкәакәа хәыҷык уаҩы даннакылозар акәхап, аха ус егьаҟазаргьы, агазеҭ иануҵо агәы аныҟалалакгьы аԥхьаҩгьы усгьы-усгьы даиуеит, ҳәарада. Иааидкыланы иаҳҳәозар, ажурналист изанааҭ аинтерес зҵоу акоуп. Ирацәоуп уи азанааҭ знапаҿы иҟоу изаанартуа аинтерес зҵоу адунеи. Ззанааҭ ламысла иазнеиуа, зыжәлари збызшәеи бзиа избо аԥсуа журналист лымкаала ижәлар дырзааигәазаауеит, избанзар, рҿахәы зҳәо аӡә иакәны дыҟоуп.